เชฟมาร์กเนี่ยได้เตรียมไว้ให้นะคะก็ welcome everyone food the love and the evenings everyone so at this point may you join me to welcome Chef Mark the guy behind all the delicious and what's your passion to contribute to this moved with 7 years. And then during the time I have worked in many European, Italian restaurants as well. Then I moved to Australia as I've learned how people, they are really good. โรยเข้าไปเพื่อเป็นเครื่องเทศนะคะให้เขามีกลิ่นแล้วก็ต่อไป This one is roasted beetroot. Roasted beetroot which I've cooked for the island. เชฟมาบอกว่าอาหารเชฟนอกรอบเชฟบอกว่าเชฟชอบไปเดินตลาดมากแล้วก็ไปหยิบไปดมไปจับอาหาร and a lot of veggies of the veggies Organic eggs, vegetables, and grapes. ชื่อว่าออกวีนะคะที่เป็นซิกเนเจอร์ดิชของเขานะคะ so The first menu will be all green. People will think it's going to be a green salad, green vegetable. No, it's not. It's green because it comes from the nature, as in all the organic ingredients. Like I said before, I'm using that one. Why I use this one as well on my menu because I've learned from my ได้เป็นสลัดชื่อว่าออกวีนะคะที่จะมีส่วนประกอบหลักจาก The next dish the main course will be the next dish will be slow cook for several hours, especially 8 hours. Main ingredients really good. By green. คิดว่าตอนนี้ทุกท่าน